28 28. Non, non, 25, 25. Là, ça 25. Ok, بنویسینم بیا. Écrivez ça sur vos feuilles. بنویسینم. Ferati Gökhan. بنویسینم تاریخ ایرو درس ایرو 25 25 باشه herkes نویسی؟ آنا ایرو همه در باسی مرحله کی دل ببن او مرحله چیه؟ حتی نه بنه ما بحثا مدگو چه؟ مگو مدگو از کتابه کی دخوینم تو کتابه کی دخوینی او کتابه کی دخوینه هنجی او جنک به همه بجن ال الی un livre نه ایرو و درس ده همه بحثا ما بکن بحثا ام بکن اوکی همه بیجن ام چی دکن ام چی دخوینن ام چی ما خانیکی ناکرن ام چی ما رادیوی گهداری ناکن باشه ام چی ما ویا دکن ام ام بحثا ما بکن اوکی حتی نه ما بحثا ویا نکن باشه بله خوب ده به فرانسی ام چه بجن ام Nous. Nous avons nous on nous on تو چی بجی؟ Nous. Non. تنی ام تنی ام Nous. ام On va. بله از je te te او il ou elle Nous. ام تنی nous یا جی on باشه آنا دو تشت هنه برای خوب بدنی nous et on وقتی معنا بکل ماجی هر دو ام باشه آنا انا هر دوش مرا لازمن لی یک و پرتش مرا لازمه فرما دو دیایه اف اف یایه اون هست اون ما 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 اوکی. اون برای که باشه اون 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 برای خب دنه اون اصلا او دنگ نه تام در نایه ولی اون اون on lit on achète ok on comprend On comprend. ok on regarde On regarde. Là, tu vas dire on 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 yako yako On. on On. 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 on On. Super. خلاص رمضان تا بروح درس. On. Super. On. اوكي. بنویسینم بیا سر دفتر خو. بن از خواندناوی بریم در بنویسینم. خواندناوی ها اویا نویه. نو. لام نویه ام نویه بکار نینون آنا تمام. ام تنه اونه بکار بینم. اون. باشه. اون. بله بله خب بدنه. گاوا کو من نمی که دانی ورا demek اون وی نه ناخوینن. اونه بجه اون. باشه. اف اشاره تا من از بناوه. او کو نه لوک هبو سر نه بزن او نه تام در نای. باشه. اون. Nous معنای زی. aynı tuşta durun. Aynı tuşta. Ma ya. Ma ma. Aynı tuşta. On. Acele edek. Hey hey. Ez bir. Mamosta, ew nû tê xwendin, nû tê xwendin. Nu. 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 Bere. Ew Nous. Lan ev kume ha. Sena. Ya normal her der neyse seviyor geliyor. Nu tamam. Nû daha xweş. Okey. Herkes nivîsî viya. Em ê di nivîsandina xwe de jî derbasî merhelekî din bibin. Îro du tiştên sereke. Heta niha mesela e, gava ku me dinivîsî me digot mesela me digot e,. Em bêjin ez kitêbekî dixwînim ne were? Mesela me wiha dinivîsî. Dixwînim. Ev ya min mexsûs wiha dike heta niha min mexsûs wiha dinivîsî ji bona we ji bona ku ji we re ne zehmet be. Baş e binê ı ye. Lê normal di alfaba kurmancî de ev herf tune tij aha nayê nivîsandin. Ev aha nayê nivîsandin. Ev aha tê nivîsandin. Kitêbekî. Yani xwendin here eynî ha kitêbekî eva wek ı tê xwendinê. Eva î ye. Alfaba Kurdî de. Alfaba Kurdî de. Ev tune zaten. Ha, alfaba Kurdî de ı tune. Her î ye. Min serî de wiha nivîsî ku ji we re ne zehmet be xwendina Kurdî. Lê îdî em hîn bûn bes e. Zanî? Okey. Mesela em bêjin îdî mesela em ê viya wiha nenivîsîn. Berê xwe bidinê tu çi dikî em ê viya wiha nenivîsîn. Em ê wiha binivîsînin. Em ê bêjin tu çi dikî. Okey em ê wiha binivîsînin îdî. Baş e? Evet. Binê Mistefa. Aynî tişt e tenê min viya wiha nivîsî ku hûn di serî de ji me re nebêjin tu çî dî wisa nebêjin. Zanî? Me ku hûn hîn bibin xwendina wî wiha ye lê nivîsandin ya rastî wiha ye. Bi kurmancî wiha tê nivîsandin. Lê xwendin eynî ha tu çi dikî. Ev Fransî dê çi? Evet. Baş e? Tamam. Ev ya binivîsînin ji me re eva êdî ji îro pê ve ez ê bi vî qeydê yanî ya bi kurmanciya rast binivîsînim va bi vî iyê nenivîsînim. Êdî bêjin eva diguhere. Wê aha be. Ya rast ev e. Okey? Eger ez bêjim em fehm dikin bi nûyê bêjim bi nûyê bêjim ez ê bêjim nous comprenons. Nous comprenons. Okey? Binê comprenons diguhere. Lê ku ez bi onê bêjim on comprend. On comprend. Tenê çi dikim ez ji wê radikim onê datinim şîna wê. Xelas. Pir karê min rehet e. Îja ez viya çima dikim? Çimkî Fransî li derve di nav xwe de tu carî nabêje nous. Her tim dibêje on. Kî dibêje nous? Siyasetmedar mesela ber qelebalixî be nous nous voulons que wisa qise dikin. Kî mesela bêjin di kitêba de mesela di kitêba de jî on heye lê nous jî heye. Yanî nous hinek dijî ew e. Zimanê resmî ye. Baş e? Okey? Ferqa nous Zimanê kitêbê. Belê, zimanê kitêbî ye. Her wekî ew ê bû, tê bîra we. Wek tu û vûyê di serî de em hîn bûbûn. Me goya tu ku em bêjin vû yanî em nas nakin yanî yekî ew e ya ji me meztir e yekî çekê resmî ye. Baş e? Okey. Okey. Hûn ê bibînin pir rehet e. Gelek rehet e. Em ê bi hev re hîn bibin îro. Eva temam e. Me wî nivîsî. Okey. Kî dikare ji min re bêje tu li vira çi dikî? Pirs. Tu li vira çi dikî? Bi Fransî. Ecele neke. Weke min pirsî dest xwe rakin ez hez kim bizanim ka bê kî dizane û kî nizane. Okey? Kî dizane bêje tu li vira çi dikî? Bi Fransî. Tenê ev nazanin. Tenê ev nazanin. Mustafa? Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Bravo. Qu'est-ce que tu fais ici? Mustafa berê xwe bide. Qu'est-ce que ji xwe me gotibû qalibe ne were? Qu'est-ce que aha şûna xwe ye. Tu fais tu dikî. E ici jî li vira. Süper. Qu'est-ce que tu fais ici? Bırak tekrar ke. Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Peki. Bıra Mustafa forma din ji min re bêje. Tu fais quoi ici? Bravo. Nersa tu fais quoi ici? Ferqa vana çi ne xal Ramazan? Tu fais quoi ici ou qu'est-ce que tu fais ici? Nivîsa zêde ye. Saeta te xweş. Ferqa wê nivîsa zêde ye. Wekî din yani ji aliyê manî ve tu ferq tune. Tekarim têgeyî? Yani elem çi hiç ferqî niye li navbeynê em du biste. Wateyan yek e. Tenê wekû xalê Ramazan wit nivîsîn tozek ziyatir heye. Baş e. Berê xwe bidin. Tu fais quoi ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Viya binivîsîne ser çimkî evana ji me re qalib in. Hûn vana zanin ez tiştekî nû hînî me nakim. Ana xeyal bikin. Xeyal bikin mêrikek û jinikek. Okey. Bi hev re çûne pêşangehekî, ekspozisyonekî, sergî dibêjin jê re. Mesela em bêjin alê tablo hene, fotoğrafê ecêb hene. Hûn de hûn zanin em zarî kurî zêde em ji ew ê fehm nakin, ji hunerê senetê filan bêvan fehm nakin. Mîsal bifikirin di hişê xwe de lawik ji keçikê re dibêje Ya tu em vira çi dikin? Gere lawik bêje. Divê lawik bêje rast e çimkî wisa bifikirin ku de keçik ji bo tişta hez dikin yanî keçik ji hunerê ji senetê hez dikin lê zarê kurî zêde jê fehm nakin. Lê jê fehm nakin. Bînin ber çavê xwe lawik dibêje ya em li vira çi dikin? Em ê çawa bêjin em li vira çi dikin? Binê kî dikare bêje ji min re? Em li vira binê pir rehet e cimet. Cewaba we ber we ya. Tiştekî ku hûn bikin zêde tune. Gökhan. On fait quoi ici? Xilas, xilas. On fait quoi ici? Em li vira çi dikin? Binê me çi kir? Karê me hewqa rehet e binê cimet. Me çi kir? Me tuyê rakir. Ah, me on danî şûna wî. Xilas. On fait quoi ici? Me on danî şûna wî bû em li vira çi dikin? Lê Belê ez ana kurmanciya wî binivîsim bibînin ka bi di kurmancî de çawa diguhere Fransî hewqa rehet e. Ana gorî ew. Berê xwe bidinê. Belê dibê tu fais quoi ici? On fait quoi ici? Hop. Tu voilà. Tu fais quoi ici? Tu Çi dikî li vira? Tu çi dikî li vira? Tu çi dikî li vê? Okey. Di vir de jî bijin on fait quoi ici? Bi kurmancî dibe em çi dikin li vira? Em çi dikin li vira? Berê xwe bidinê. Bi kurmancî tenê ev her du neguherîn ha, tiştê din jî guherîn. Eva jî guherîn ne were. Eva jî guherîn. Du tişt bi hev re guherîn. Lê bi Fransî karê me rehet e. Tenê tiştekî guheriye. Ew jî evana ne. Belê rast e, eva jî guheriye. Lê qe xema we bira nebe. Çimkî xwendina wana yek e. Tenê herfekî ye diguhere. Qe xema me nîne. Okey? Deng yek deng e. F ye, F ye. Okey? Tu fais quoi ici? On fait quoi ici? Em çi dikin li vira? Em li vira çi dikin? Binivîsin ser deftera xwe. Kek Aram têgihîştî. Çi etwanî bom ew bikey? Em werbigerîne ser Kurdî. Ewa on fait quoi ici? Kewate. Lêre çi dikey? Lêre çi dikey? Zor çak. Ê êre? Tu fais quoi ici? To çi dikey lêre? To çi dikey lêre? Dest xweş. Zor çak. Alors, on fait quoi ici? Non, non, non. On fait quoi ici? On apprend le français ici. Voilà, on apprend le français, non? On apprend le français, on parle français, voilà, on rigole, on discute. C'est trop C'est vrai. Ok. Baş e, biyanim ici. Ana, kî dikare ji min re bêje em lêviya çi? Em lêviya çi ne? Em ê çawa bêjin? Em li hêviya çi ne? Em? On attend Tu quoi? ê me çaverêyî çîn. Çaverêyî çîn. Çona tu wanayî. Ya desta binêrin, desta binêrin, desta binêrin. Hop, hop. Abdullah? On attend quoi? خلاص. On attend quoi? Qu'est-ce qu'on attend? On attend quoi? Voilà, on attend quoi? Em lêviya çi ne? Otomatika direkt çêdibe vê on attend quoi? Yani em hêviya çi ne? Rozerîn em çawa dibêjin tu li hêviya çi? Tu li hêviya çi? Tu attends quoi? Voilà, tu attends quoi? Tu attends quoi? Me tu yê rakir, me on danî. Bu em li hêviya çi ne? Xilas. Em li hêviya çi ne? J'écoute. Bu formula dinê çekirdi. Aha, em formula din jî kanî çêkin. Qu'est-ce que o qui disa ki vane? De la tu da disa on tu. Aynen. Que c'est qu'est-ce que on attend quoi? Ha. Quoi rad gide? Quoi? Tabii ki. Rast rast rast. Qu'est-ce qu'on attend? Rast. Qu'est-ce que on attend? Qu'est-ce que Qu'est-ce qu'on attend? Nous. Rast şu koy. Azat. Agit, agit. Böyle. Agit ev neke. Ne sere xwe gêşke, ne jî sere hevala gêşke. Bira ona bisek. Em bersi dibin aynı mantıkla bikin mi? Em lêviya çi re? Mesela em bêjin ez dipirsim, ez bêjim ez û Emro. Ez û Emro em derekî disekine, em bêjin Emre em lêviya çi ne? Emro, ona to ku? On attend le bus. Xelas. Çünkü bu kurmancî tu her cevap bidin ne var? Yekî te bêje em hêviya çi ne? Tu bêjî tu hêviya na, tu bêjî em hêviya otobüsê ne, yan jî em hêviya tiştekî ne. Cevap se em e ne var? Okey. Pir baş e, on attend quoi? Em hêviya çi ne? Bravo. Okey. Ana, herkes viya fehm kir. Baş e, xwe Ramazan, serwext bûyî? Xwe Ramazan tu dikarî bêjî em kitêbekî dixwînin. Em kitêbekî dixwînin. Yan jî em em kitêbekî dikirin. On j'attend. On Ramazan bere, bere xwe. Voilà, on achète. On achète. Kitêbek bêje? Livre. Un livre, voilà. On achète un livre. Xelas ne var? On achète un livre. Em kitêbekî dikirin. Okay? Kakaram çon etwanî bilî ême göy göy li Ciwan Haco egrîn. Ciwan Haco çi ye? Yani Ciwan Haco û navî ew e, stranbêj e. Goraniya ew e. On écoute Ciwan Haco. Xelas. On écoute Ciwan Haco. Em Ciwan Haco godarî dikin. Pir baş e. Ana 15 deqê me maye îro em ê em viya hîn bûn lê em hinek pratîkê din jî bikin. Lê ez hekim derbasî tiştekî din bibim. Çend tiştên nû divê em hîn bibin ji bo ku em cümleyê xwe zengîntir bikin. Em ê çawa bêjin her roj mesela. Mesela çima her roj me re lazim e? Mesela ez ê wiha bêjim. Ez dikarim ana bêjim ez kitêba dixwînim. Ne were? Ez dikarim bêjim ez her roj kitêba dixwînim. Ez her roj li fîlma dinêrim. Ez her roj li hêviya otobüsê disekinim. Ev her roj ji me re lazim e. Okey, ez ser de gelek fikirîm çimkî em behsa dema niha dikin. Ew her roj me re. Kî zane bêje her roj bi fransî? Ev her du, tamam sisê, baş e. Emra? Toujours. Toujours. Okey. Te? Tous les jours. Tous les jours. Bravo. Tous les jours. Okey. Tous les jours. Okey. Toujours me her tim. Her her. Tous les jours. Bra bêje tous les jours. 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 Ana bile jour hûn ji zanin ne roj. Tous les jours. Bra bêje tous Tout. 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 Les. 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 Jours. Jours. Tous les jours. Tous les jours. Tous les jours. Tous les jours. Yako yako. Tous les jours. Nebû. Tous les jours. Nebû. Toujours. Çima nebû? Tous les jours. Tous les jours. Anha bû. Saeta te xweş. Saeta te xweş. Macelek. Tous les jours. Bravo. Super. Tous les jours. Très bien. Tous les jours. C'est parfait. Tous les jours. Non, ça marche pas. Tous les. Non. Tout. Non, non, non. Tout. Tout. Tu n'es qu'un. Tout. Voilà. Tous les jours. Tous Tous les jours. Tous les jours. Ah, tu es. Tu es. Regarde, regarde. Regarde. Ok, tous les jours. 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 Je travaille tous les jours. Bravo! Je travaille tous les jours. Je travaille tous les jours. Tous les jours. Tous les jours. Ah, normal mantıqa rojê ka ku tu bijî ez her roj dixebitim ya tu dizanî yani millet nava roj dixebite ne wisa êvarê çi mala xwe. Rast e. Ê çawa em ê bêjin her êvar. Tamam normal gava tu bêjin roj esas belkî şev jî êvar jî nav rojê de be. Me wisa fehm dike rast e. Rast e. Lê eger em heqeten bellî bikin em bijin tenê êvar yani em bijin ten yani her êvar. Tamam mesela em bijin ez her êvar ez her êvar kitêba dixwînim. Mesela bellî ye ku ez nava royê naxwînim ne were. Ez her êvar kitêba dixwînim. Ez çawa bijim her êvar destê Mîran rabiye xwe Remezan rabiye Mîran. Ez zanim mamosta tous les soirs. Tous les soirs. Çav mantık aynı tişte binê. Kaide. Valla Türkiye. Aynen. Okey. Çolgavi em neçe? Dedi Tous les soirs. Bırak yapacak tous les soirs. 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 Je lis des romans tous les soirs. Je lis des romans tous les soirs. Je lis des romans tous les soirs. J'écoute la radio. J'écoute la radio tous les soirs. Tous les soirs. Tous les soirs. Tous les soirs. Ok, bravo. Tous les soirs. Allez, خب aynı mantık, aynı mantık. Şu an soir zamanı باور Herkes zana êvar tê mana êvar. Tous les soirs. Her êvar. Eger ji binivîsînim, ez xwendina wî jî binivîsînim. Tous les soirs. Tous les soirs. Tous les soirs. Êvar, êvar. Hashtag ise êvar êvar. Ha bibore. Tous les soirs. Ama ben sorani abi hemû roj. Hemû êware hemû roj. Ez anî her hemû bi Kurdî bi Kurmancî jî heye. Hemû yanî tewa hemû. Ama tu esas wateyî hemû ye. Ne her e. Belam ême bi Kurmancî alên her. Ême alê her roj. Hemû roj, hemû êwar, dixwanin bilê hemû şev. Hemû nîmero hemû. Hemû nîmero, ana. Hemû paş nîmero, dixwanin bilê toutes les après-midi. Heman şev, tous les après-midi. Ok. Lê tiştê mühim ji me re ev ye. Ana vê qasê tiştê du tiştê mühim ji bona me ev e. Yek tous les jours, yek jî tous les soirs. Ok. Herkes nivîsî viya? Ha tamam e? Ok. Kî dikare bêje ez her şev li fîlmekê dinêrim. Ez her şev, pardon, her êvar li fîlmekê dinêrim. Ez binêrim kî dikare bêje. Bira dest vala bînim. Ka kî dikare wî fehm bikin. Okey. Mustafa? Gökhan bibore. Tous les soirs un film. Can meje? Tous les soirs un film. Ok. Tous les soirs un film. Hassan? Je regarde. Je regarde. Un film. Je regarde tous les soirs un film. Ok. بله خوب. Herkes bir an birisi nefse ama bir rakım. Bele. Normal ez li filmekî dinim ev e ne var? Je regarde un film. Evet. Filmekî dinihîrim. Ok. Me got je regarde em gelo em ê tous les soirs daynin ku derê. Belê. Pirsek xweş e. Hasan got, mesela bir şey tişi ku Hasan got em mînî bîra xwe. Hasan got je regarde tous les soirs un film. Baş e. Belê. Her şev film. برعکس گفت gerek peşin. Na. Yê ku te got rast e. Je regarde tous les soirs. Je regarde tous les soirs un film. Rast e. Lê ez dikarim wiha jî bêjim. Je regarde un film tous les soirs. Ez dikarim wiha jî bêjim. Tous les soirs, je regarde un film. Ne be ez her şev dinêrim film. Ha belê. Belê. Tiştê mühim çi ye? Tiştê mühim. Ev vana ji hev naqet. Ev vana aşiqê hev in. Ev her du ji hev naqet. Je regarde divê tu carî ji hev neqet. Ok? Pêşî je tê, paşê regarde tê. J'achète. Okey? Nikarî ji hev biqetînî. Nikarî tiştekî têxî orta wan a. Îmkana wî tune. Baş e. Lê binêr, tu lê siwax. Ez dikarim bêjim normal bi kurmancî gava ku ez bêjim ez bêjim ez her êvar li fîlmekî dinêrim. Lê ku ez bêjim ez mesela bi kurmancî bêjim her êvar ez li fîlmekî dinêrim eva ne rast e. Rast e. Meriv qet tu problem tune. Her êvar ez ji xwe re li fîlmekî dinêrim mesela. Dikarim bêjim. Her êvarê ez bi kurmancî dikarim têxme serî, dikarim têxme ortê zanî. Serbest im. Zanî? Serbest im. Wext e çimkî eva behsa wextê dike. Baş e. Loma tu lê siwaxê hûn dikarin têxin serî, dikarin têxin dawî lê tu carî hûn nikarin têxin orta vana. Hûn nikarin bêjin je tu lê siwax regarde çênabe. Okey? Divê evana bi hev ve girêdayî bin. Baş e? Loma ez ana çi bêjim ez ê forma Hesen biceribînim. Je regarde Je regarde tous les soirs un film. Îdî hûn bi kêfa xwe re hûn dikarin bêjin Je regarde un film de berê em wisa hîn bûn ya. Ji wan ku ji we re rehet be, ji wan ku ji we re rehet be serê we gêj nebe. Je regarde un film tous les soirs. Saat 17 rast e. Okey. Tew hûn dikarin, hûn dikarin tous les soirs têxin pêşî, bêjin tous les soirs je regarde un film. Ew çi? Okey? Baş e. Yêdî kîjan kêfa we ji kîjan hetê wî bikar bînin. Okey? Ferqa wana tune. Gramerê de çare mamoste? Gramer de jî eynî ye. Ji ber ku wext e, ji ber ku ew e behsa wextê dike, em dikarin cumleyê biguherînin. Wekî îngilîzê ne, erebî de ne. Tiştê îzafe ye. Wext. Guherî de ne. Lêrê guherî. Na bi îngilîzî dikare biguherînî bira. Every evening I'm watching a movie. I am watching a movie every evening. Dikarî? Dikarî? Tout le monde a écrit? Tout le monde a écrit? C'est bon? Oui. Ok, d'accord. Ok. Là, tournez vos cahiers. Tournez vos cahiers. Defterê xwe wergerîne. Retournez vos cahiers plutôt. D'accord. Alors maintenant, je vais parler un peu en français. Vous n'allez pas tous comprendre, mais c'est pas grave, ok? C'est pas grave. Alors, moi, je m'appelle Firat. Je suis kurde. Je suis jeune. Je suis un peu pauvre, ok, malheureusement. J'habite à Rueil-Malmaison. J'habite à Rueil-Malmaison. Je suis travailleur. Je suis travailleur. Mais ici, je suis professeur. D'accord? Parce que, pourquoi? Pourquoi? Parce que là, ici, moi, j'apprends le français à vous. Et vous, vous apprenez le français ici. D'accord. Alors, moi, j'aime les livres. Je lis un livre, enfin, je lis des livres presque tous les jours, presque. Pas tous les jours, mais presque. Okay. Et j'achète pas beaucoup de choses parce que je suis pauvre, vous voyez. Mais des fois, je vends des trucs du genre, des choses que j'ai pas besoin. Par exemple, moi j'ai un four, j'ai un four là où on cuisine et je le vends. Je vends parce que j'ai pas besoin. Et je loue un appartement, voilà, je paye 1000 euros par mois, 1000 euros, 90 euros par mois. Je peux pas acheter un appartement, c'est trop cher, c'est trop cher. Ok. Et voilà, du coup, c'est tout. Alors, maintenant, on va se souvenir de ce qu'on a appris aujourd'hui. Baş e, ana min hinek serê we gêj kir, paşê we hinek guhdarî kir. We sedî çend fehm kir? 60%, pir baş e, pir baş e. Tu carî gava ku hûn însana guhdarî dikin, binê goyê xwe, yanî binê her çi guhdarî bikin, tiştê ku we fehm kir, bi wî kêfxweş bin. Zanî bêje ev ya fehm kir, baş e ez. Hinekî jê fehm dikim. Okey? Yani ev ya çima dikim ji ber ku derve gava ku Fransaya guhdarî dikin divê hûn lê guhdarî bikin. Binê nav xeberdan de belkî bi deha kelime bû we jê fehm dikir. Lê belkî perçe perçe bû we nikabû bi hev vekirê de. Lê ya muhîm ew e ku hûn wa dengan wa kelîman nas bikin. Baş e. Ana çi tê bîra me ji vê dersê? Em di vê dersê de çi hîn bûn? Em bira yek û yek û hevala dest xwe rakin. Vê dersê de em çi hîn bûn? Ebdullah bira çima her tim hevalê jêhatî destê xwe radikin çima yê de destê xwe ranake? Ebdullah bêje. Tous les jours. Tous les jours. Tamam Ebdullah ya hê hêsan bû. Tous les jours yani çi? Hewsa car dipirsim Her roj. Kere carî çi? Her roj. Her roj. Ara. Tu fais quoi ici? Ah, tu fais quoi ici? Kewata? تۆ چیەکەی لێرە؟ تۆ چیەکەی؟ چۆن ئەتوانی بڵێ ئێمە چیەکەین ئێرە؟ On fait quoi ici? دووبارە بکە. On fait quoi ici? On fait quoi ici? On fait quoi ici? Tamam. Başa on fait quoi ici çiye Rozeli? On fait quoi ici? Yani çi? Em çi dikin? Em çi dikin? Levra. Em levra çi dikin? Okey. Başka sê kes gotin Gökhan. On attend quoi? On attend quoi? On attend quoi çi yani çi fesi? Fesi. On attend quoi? Quoi? On attend quoi? Em çi beklemiş? Go fesi. Em li heviya çi ne? Bravo. Em hêviya çi ne? Süper. Başka? On travaille ici tous les jours. On travaille ici tous les jours. Süper. Yani çi? Her roj şuğulum. Em çi? Her roj şuğulum. Ez her roj şuğulum. Go çi? On Go. mu? On. Go. Ha, On. On travaille. On travaille. Voilà. Em her roj şuğulum. Bravo. Em her roj dişxurin. On travaille tous les jours. Mustafa? Tous les soirs. Tous les soirs. Yani çi? Her êvar. Tamam. Dikarî min re bêjî ez her êvar romanekî dixwînim. Ez her şev tous les soirs. Tous les soirs un roman. Deqekî Rozerê. Tous les soirs un roman. Belê. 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 Bira Rozerîn bêje. Rozerîn bêje ez her êvar romanekî dixwînim. Mustafa bihere. Ez zanim em telefûsê dikin. Tamam. Je lis. Miran bêje. Je lis un roman tous les ama êvar. Ama êvar. Tous les soirs. خلاص. Belê. Un livre tous les soirs. Ok. Her êvar romanek. Ey mani. Ok. Un livre tous les soirs. Çi dibe? Tişt ku ez dixwazim ka kum ez her êvar romanekî dixwînim. Divê ez her êvar dixwînim yani em ê divê cula xwe bêjin zanî. Je lis un roman. Je lis un Ez dixwînim roman. Pir baş e. Wekî nav çi min di vê dersê de yê nû Egîd te dest xwe rakir. Em Voilà, gut. Ok. Tamam. On regarde un film tous les soirs. On regarde un film tous les soirs. Super. Peki. Baş e hevalê onê kîjan bû yê ku hinek dat mana em ê lê di zimanê yani zimanê kitabî bû di siyasetê de date bikaranîn. Çi? Nous. Bira kevce? Nous. Cardin? Nous. Okey, xebiyan. Me behsa xwendina herfa S'ê kiribû. Yek bîten bîte z. Me gotibû gava ku yek tenê be wê çaxê dengê çi derdixe? Z. Z'yê derdixe. Ne were? Binê qayda me dîsa di vir de dişxwine. Em viya wek Isabel dixwînin. Ne were? Okey. Mesela kî dikare viya ji me re bixwîne? Ez. Kerem ke xwe Ramazan? Kîjan? Ev ya? İsa. Na. İsa. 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 Yani gava ku du hev es hebin dibe se, gava ku tenê yek be dibe z. Qayda me her tim dişxwire ev qayda. Qayda xwendinê. Baş e. Ana mêrik qise dike. Bira mêrik ew be, xalê Ramazan be. Tamam. Bira Isabel jî hevala tu be. Tu be, ha, xizmete. Tirsî minê Oliver e. Tamam. On regarde les tableaux. Tu wisa jî. Okey. Xalê Ramazan kerem ke. Isabel, s'il te plaît, on fait quoi ici? Okey. Deqek. Belê, îşareta piştî vê cumleyê binêrin. Yek îşareta pirsê heye. Belê û yek jî ya hêrsê heye yan jî ya ew ê, ya kelecanî ye. Ünlem heye li wê derê. Loma em ê hîsekî bidin. Em ê bêjin Isabelle, s'il te plaît, on fait quoi ici? Ok? On fait quoi ici? Voilà. Ok. Binê tercüma me çi ye? Me tercüma xwe de gotiye çi? Xala min dikarî tercümê bixwînî? Hema binî de. Ez bixwînim. Haydi bunu da Mesela mesela kerem ke tamam xala Ramazan ku derike. Bidî xatirê Xwedê. Xwedê, em li vir çi dikin? Aha, saeta te baş. Aynî wisa ji xwe. Ji xwe ku te got Isabel s'il te plaît eva tu disekirî zanî tu bijî Isabel tu bidî xatirê Xwedê. Em çi dikin li vir? Em ra çi dikin? Okey. Isabel s'il te plaît. On fait quoi ici? Okey. Bira Isabel bersiva te bide. On regarde les tableaux. Ok. Isabelle ve hêrs be ve bêje on regarde les tableaux. Ok. On regarde les tableaux. Baş e. Berê xwe bidinê me tercüma me tercüma xwe de çi gotiye bira Mustafa Em bixwîne. resmên ser tabloyê dinêrin. Tercüme de. Evet. Em resmen ser tabloyu dinledim. Aha. Em li resmên ser tabloya dinêrin. Ana, hûn dizanin ew tabloyên ku resm hene li ser wana, em mesela pêşangeh çêdikin, mesela em bêjin mêrik artîst e, zanî resma çêkiriye li ser tabloyê ye. Ev ana jî çûne li wana dinêrin. Erê wek sergiyek. Erê. Çûne li wana dinêrin. Bi Fransî tenê dibêjî tablo. Gava ku te got tablo tu zanî ew tê ber çavê te. Resm e, tablo ye. Sergi jî. Na, sergî bes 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 sergî nekirî. Ew ekspozîsyon ev tiştekî din. Baş e. On regarde, on regarde les tableaux. Bira ke on regarde, on regarde les tableaux. On regarde, on regarde les voitures. On regarde les arbres. On regarde Paris. Me çi got? Ez em On regarde Paris. On regarde les voitures. Em li ereba dinêrin. On regarde les arbres. Em li dara dinêrin. Les arbres. On regarde les tableaux. Em li resmê tabloya dinêrin. Tabloya dinêrin. Baş e. Yani di vir de çi ye? Mêrik ne razî ye. Mêrik ne razî ye. Jinik jî bêje tişqa ew yani. Bêmane. Hinekî bêfehm. Okey. Baş e. Ev ya ewil bû. Okey. Ana di vir de mêr gazina dike. Di ya dudiya de jî jinik gazina dike. Îcar du kes hene. Yê ku qise dike me navê wî danenîtiye. Lê yê ku qise dike di binî de keçik e. Okey. Navê lawikê jî Julia. Julia. Okey. Julia. Pir baş e. Ana bila Hesen û Aram bixwînin. Hesen tu bibe Gerçi Hesen bana navê te nexê şûna keçikê. Lê tişt bê nayê. Tamam. Tamam. Tiyatro ye yani şano ye. Tişt bê nayê. Okey. Ana Hesen dikeve dewsa keçikê. Julian jî aram e. Hesen jê dipirse. Kerem ke Hesen. Julien, on attend quoi? On attend le match du Real Madrid et Barcelona. Okey. Süper. Belê. Em hêdiyê dêre. Keçik dibêje Julien. On attend quoi? On attend quoi? Herkes fehm dike on attend quoi? Yani çi? Em hêviya çi ne? Em hêviya çi ne? Yani li malê ne? Li malê ne rûniştî ne? Dibê em hêviya çi ne? Ara me tanê dubare bixwînî. On attend le match du Real Madrid et Barcelona. Okey, bi texmîna we çi dibêje di vir de? On attend le match de Real Madrid et Barcelona. Bira, herkes bi hev re nebêje, deqekî Abdullah. Em li hêviya maça Barcelona û Real Madridê ne. Super, tercümekî super. Em li hêviya maça Real Madrid û Barcelona ne. Super. Okey. Îja binî de keçik qizerge kerem ke. Bah du coup, bon match pour toi. Ok, bah du coup, bon match pour toi. Ok. Je regarde un film sur mon portable. Ok. Berê xwe bidin. Bah du coup, bon match pour toi. Yani gelek baş. Belê. Bon match. Belê tê bîra we. Em çawa dibêjin qewet be? Qewet beşdere? Bon travail. Bon travail. Ne wisa? Belê. Bon datinî travail. Ê ku fîlm ew be tu bêjî bon fîlm. Ku maç be tu bêjî bon maç. Ok? Ok. Aynen. Me tercümê de çi gotiye şika? Karî tercüme bixwîne Hesen? Belê. Dê wisa be maça te li ser xêrê be. Tamam wisa gotiye. De wisa be di vir de be dûkû tê wê maneyê. Eger wisa be de wisa be maça te li ser xêrê be. Ya dewamiya de çi dibê? Dibêje je regarde un film sur mon portable. Em tercümeyê bixwînin çi dibêje? Ez li ser telefona xwe li fîlmekê dinêrim. Voilà. Divê li ser telefona xwe. Sur. Belê. Bira kevje sur. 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 Ser. Eynî tişt e. Berê xwe bidinê. Eva ne tesadüf e. Hewqan nêzîkî hev in. Em dibêjin li ser masê ye. Li ser serê min e. Fransî dibêjin il est sur la table, il est sur ma tête. Ok? Ser, sur, eynî tişt e. 100%. Ok? Berê xwe bidinê. Sur, ser. Bira kevje sur? Sur. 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 Ok. Dibêje, dibêje sur mon portable li ser telefona xwe. Mon portable dibe telefona min. Sur mon portable li ser telefona xwe. Nav cümle de wisa. Tabii em ê va tişta em ê hîn bibin, em ê hîn nebine. Mon portable, ton portable, son portable em ra hîn nebine, em ê hîn bibin. Ecele nekin. Ok? Lê tenê eva cümlekî ye, viya ezber bikin, ji ber ku ji ber bibe temelek. Baş e? Kaka em têgihiştî çi ya lê etwanî bo ê me tercüme bikey? Sur ewe manaya ewe ye mon cahier sur on table. Yani çi? Ew defterê min li ser ew mêzê ye. Yani be soranî heman şt e. Li ser e. Ser. Baş e. Be fransî bê sur. Ê çon etwanî eme bo ê me wergerînî. Julien on attend quoi? Yani çi? Julien on Telefona yekî lê dixe. Min derî. Derî. Aha, okey. Tamam. Julia on attend quoi? Julia ئێمە چی دەکەین لێرە؟ Na. Ne waya. چی چاوەڕێ؟ Çaverê çi? چاوەڕێ چی ئەکەین؟ Voilà. Çaverê çi yek? Baş e. Duayê ew e çi alê? Alê on attend le match de Real Madrid et Barcelone. Yani çi? On attend. ئێمە چاوەڕێ ئەوەین سەیری یاری بەرشەلۆنە ڕیال مەدریدی بکەین. Zor çak. Zor çak. Baş e. Herkes fehm kir eva ev sohbetê ha binê. Keçi bêje Julien em li viya çi ne? Bi welat bêje em li viya maça Barcelona Real Madrid. Ê do saba maça te ser xêrê be ez xwe re ser telefonê fîlmekî dinêrim. Baş e? Binê sohbetekî pir normal e. Normal, asayî herkes wisa qise dikin. Em ana jê fehm dikin. Heqeten dereca me baş e. Okey. Ana dîsa sohbetekî heye. Îdî ya keçik ya kurik ferq nake. Yani min nav jî nenivîsiye. Yek ji wan dipirse. Bila Mistefa û Gökhan. Yê ewil tu bixwîne cewabê jî tu bide. Ha ya herî binî ye Mistefa. Alvî alî ha. Okey. Kerem ke. Belê belê. On achète un appartement quoi? Quand. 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 Belê. Me viya dîtibû berê lê em zêde li ser nesekinî. Bira kevje quand. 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 Yeko yeko. Quand. Nebû. Quand. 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 Çêtir e. Çêtir e. Quand. Quand. Nebû. Quand. Quand. Tamam çêtir e. Quand. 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 Nebû ya te jî nebû. Quand. Quand. Süper. Quand. Très bien. Quand. Parfait. Pas mal. Quand. Quand. Süper. Pir baş e. Telaffuza da pir baş e. Quand. Süper. Quand. Okey. Quand. Kon. Kon, okey, baş e. Kon. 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 Na, cardin bêje Mîra? Kon. Kon, ew de sanakî de tine. Kon. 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 Çêtir e. Çêtir e. Baş e. Okey. Kon. Kon. Ken. Kengî. Kon, ken, ama giyelizindeki tamam başta bu kurmancı. Okey? Kon yani kengi. Yani çi çax, yani çi vakti. Okey? Kon yani key. Abi key. Ve soran. Kon kengi. Çi çax. Sözü key. Baş eviya binivîsînin ser deftera xwe. Kon. Kon. Okey? Kon. Eva ji me re lazim e. Kon. Baş e, baş e, baş e, ya nazarim, baş e. Binivîsînin. Kon kon tê te şûna akê li xerê. Kon. Akê li kon. Kingo. Kon. Yani mirov dikare hindek zêde bêje. Yani belam du tiştên cewaz cuda ne? Yani tu bêjî em saet çenda de xaniyekî dikirin ev hinek ecêb e. Rast e. Ne were? Tu bêjî em kengî xaniyekî dikirin gazina dikî de. Zaman. Kon. Şeyden hatırla. Çadır. Okey. Baş e. Got çi? Kê xwend? Kê xwend? Te xwend ne wisa? Em cardin bixwînin? Okey. Bele en tiştî ew ya Fransî. On achète un appartement quand? On achète un appartement quand? Ok. Cevabı bir de En 2020. en 2020. Bırak yapacağım en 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 2020. En 2020. En 2019. Ok. En 2019. Yani emana tercüme bixwînin ka bê te çi gotiye bi kurmancî? Em kengî li xaniyekî dinêrin. Dikirin. Em kengî xaniyekî dikirin gotiye. On achète un appartement quand? Cevap Sala 2020 Sala 2020 de. Binê en 2020 tê mane. Sala 2020 de. Ok. Binê civat pir rehte ne were? On achète em dikirin. Un appartement. Un appartement em xaniyekî dikirin. Û kanî da xistiye dawî kan yanî kengî. Kengî. Em xaniyekî dikirin kengî. Em kengî xaniyekî dikirin. Baş e? Okey. İca em derbasî cümla dinê bibin. İca du hezkiriyên reşik bi hev re qise dikin. Mîran, Mîran û Yeter em bêjin. Yeter eger bikaribî. Okey. Yê ku gazina dike dîsa keçike wisa xuya dike. Keçik bêje em çima li radyoyê guhdarî nakin? Wê hevala Yeter bêje, hevala Yeter ne tu gazina bikî. Tamam, bi Fransiyê wêne wisa bixwîne. Kerem ke? Pourquoi on écoutait pas la radio? Okey. Pourquoi? Bırak yapacağım. Pourquoi? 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 Yani çi? Çima, ji çi, çira. Pourquoi on n'écoute pas la radio? Çi dibêje gelo? Pourquoi on n'écoute pas la radio? Çima bi radyoyê guhdarî nakin? Çima bi radyoyê guhdarî nakin? Okey. Mîra Kerem ke bêje, cevab cevab cevaba xwe de. Mais on comprend pas français. Ba on comprend pas français. Te çi got? Dema Fransî fam nakim. Demna. Ba. Ba tu manavî tune. Fransî fam nakim. De dibê ew dibê. Em Fransî De em Fransî fehm nakin. Erê ew tu mana wî deyê tune, mana beyê jî tune. Okey? Em Fransî fehm nakin. O De a rast e aynen. Me me xetakî piçûkî dê xebera te. Ew ê bikin em me me nivîsiye de me gotiye me bêjin em me xeletî kiriye. Dês Dîme xetak wisa piçûk e tu notê me dikujî. Me me note Ma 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 ma. İnsanê bê qusur tune. Ben Fransî fehm nakin. On comprend pas le français ou bien français. On comprend pas français. On comprend pas français. Ev tamam e. Okey. Pir baş e. Ana di binî de îdî sohbet tune tenê cümle ne. Tenê cümle ne. Mesela kavzê xwe wergerînin ana lê mêze nekin. Kavzê xwe wergerînin. Belki kavzê xwe wergerîne. Lê nenêre. Qafiye tune. Okey. Em ê ana bi hev re cewaba va tişta bigrin ser kaxiza we nivîsiye lê em ê hewl bidin ka bi belkî em xwe xwe bikarbin cewaba wana bibînin. Mesela cümle ewil de dibêje em çira erebeyekê nakirin. Dibê em çira erebeyekê nakirin. Em çira erebeyekê nakirin. Em çima erebeyekê nakirin. Kî dikare bêje viya? Kî dikare bêje viya? Aram? On achète acheter on achète acheter une voiture. Aram bo soranî bilêm ke ew be zelal be ew ê bo bo seyarek nakirîn. Bo seyarek nakirîn. Em ev Fransî çon alê? On achète acheter Bo li kê ye bo? Bo. Çon alê bo? Be Fransî. Belê? Bo çi? Bo. Pourquoi on achète acheter une voiture? Pourquoi on achète eva ma deqekî. Ew tawa nebû êsta guhê lê bigire. Hesen bêje. Pour, pourquoi on n'achète pas une voiture? Voilà. Pourquoi on n'achète pas une voiture? Çünkü bêje em çima erebeyekî nakirin? Eva jî pirsene Em çima erebeyekî nakirin? Em çima li radyoyê guhdarî nakin? Pourquoi on n'écoute pas la radio? Voilà. Pourquoi on n'écoute pas la De pirs, meriv pirsa hem dikare be wekî erênî hem dikare nerî jî pirsa ne were. Em çima erebekî nakirin? Ok? Pourquoi on n'achète pas? On achète em dikirin ne were? Bira ke bêje on achète? On achète? J'achète? J'achète pas? J'achète pas. J'achète pas. J'achète pas. On n'achète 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 pas une voiture. On n'achète pas une voiture. Pourquoi on n'achète pas une voiture? Pourquoi on n'achète pas une voiture? Pourquoi Pourquoi on n'écoute pas la radio? on n'écoute pas la radio? Pourquoi on n'écoute pas la radio? Pourquoi on n'écoute pas la radio? Pourquoi on n'attend pas le bus? Pourquoi on n'attend pas le bus? Çi çi bu Emrah? Çima em otobüsê bekle nakin. Aynen, aynen. Em çima levî otobüsê nînin. Aynen, süper. Yani pirsê me em dikarin negatif jî be wekî neyînî jî bipirsin. Baş e? Okey. Me viya dît. Pourquoi on n'achète pas une voiture? Süper. Îca ya du diya. Dibê em çima İngilîzî hîn nabin? Em çima fêrî İngilîzî nabin? Wisa dibêje. Kî dikare bêje bira dest xwe rakin pêşî. Em çima fêrî İngilîzî nabin? Em çima İngilîzî naelimin? Hîn nabin. Kî dikare bêje? Tamam Mustafa bêje. Pourquoi Guhdarî kir. Pourquoi on n'apprend pas le anglais? Super. Pourquoi on n'apprend pas l'anglais? L'anglais. Voilà. Pourquoi on n'apprend pas l'anglais? Super. Belê. Mesela kî dikare bêje em mesela hûn hemû li vira Fransî hîn dibin ne were? Bira yekê rabe ser navê we bêje em Fransî hîn dibin. Kî dikare bêje mesela em Fransî hîn dibin? Ser navê cemaetê wê bêje em Fransî hîn dibin. Kî dikare mesela viya bêje? On parle français. Çav bêje? On parle français. Ah, belê ku tu bêjî on parle français yani tê maneya ku em bi Fransî dizanin yan jî em bi Fransî deng dikin. Tu bêjî em Fransî em fêrî Fransî dibin. Em Fransî fêr dibin. Tu çawa bêjî? On comprend pas? Şey, Ew têgihîştin e. Kerem ke Mustafa? On apprend le français. Voilà, on apprend, on apprend le français. Apprend. Herkes viya zana ne var? Pes wê dersê de nerjûbî. On apprend le français. Em Fransî hîn dibin. Em fêrî Fransî dibin. Çi? İşte di vir de pirsa me me gotiye em çima fêrî îngilîzî nabin? Ew jî bûye pourquoi on n'apprend pas l'anglais? Xelas. Okey. Ya dawî dibêje em çima tiştekî nakin? Bira pêşî yekî ji min re bêje ez qet tiştekî ez tiştekî nakim. Ku çawa bêje ez tiştekî nakim ev ya me dîtibû me gelek car dîtiye. Je fais rien. Bravo, je fais rien. Bêje em tiştekî nakin. On fait rien. On fait rien. Ê bêje çima em tiştekî nakin? Pourquoi on fait rien? Voilà, خلاص. Pourquoi on fait rien? Em nekar binivîsin. Hemû nivîsiye. Hemû nivîsiye ser kazê. Tamam kazê xwe wergerî. Pir baş e. Pir baş e. Hafta Fransî bêje kağazê xwe wergerî. Retournez vos papiers. Retournez vos papiers. S'il te plaît, Allah. Ok. Ok. Retournez vos feuilles, pelê xwe, pelê xwe bêjin. Ekmine kapat. Ok. Berê xwe bidin. Ana. Em ê devoirê bidine we. Erê, pir baş e. Devoir. Mhm. Dîsa sohbet. Yani bidin. Çawa diviya de du kes bi hev re qise dikin ya. Ya jin û mêr in ya heval in. Baş e. Bijo em çima erebekî nakir? Em çima Fransî hîn nabin? Nasıl? Eynî bi wî mantiqê de. Tamam? Em bi emê hûn ê bipirsin hûn ê cewabê bidin. Ana. Ji min re pênc pirs tevî pênc bersiva bi cümleyên wekî on mesela bêjin bes ez ê ana bi wekî viya binivîsin ez ê ana mînak bidim. Çêkin he hûn ê cümle çêkin. Okey. Pênc pirs tevî pênc bersivan bi cümleyên wekî viya çêkin. Cümleyên wekî viya çi ye? Em ê ana nîşan bidin. Hop. Pourquoi? Mhm. Hayır. Ee, alın yani pênc pirsyar لەگەڵ pênc welam دەبێت دروست بکەیت. وەکو ئەم پرسە ئەزانی ئێمە وتن pourquoi on attend pourquoi on attend pas pourquoi on apprend pas بەڵام بە ئەوی تر یعنی بە شتی تر کە ئێمە فێر بووین باش. باشە باشە ئێستا من میناکە گەردم باشە چۆن دەبێت ئێمە دروست بکەین مەسەلا ez ana yek ji were çêkim baş e pirs û bersiv Hop. Ev ya yekê ye dibê çi Pourquoi o çi tam bira yekî bêje ji min re Pourquoi on n'écoute pas le radio? Ya da Evet. şey... İşte Miran ev anî ne Miran tiştê ku ez dixwazim ne ev e baş e tu behsa juyê dibî Belê tu bêjî ju Tabii ki. Ju çi dersa me li ser çi bû On. On. Me çi got me got du heval yan jî ew em ê behsa em bikin ne ju Ben Pourquoi on cherche... Okey. Baş e Pourquoi Yani pênc pirsivan, pênc Pourquoi? bersivan. Mhm. Berê xwe bidinê guhdarî bikin. Pourquoi? On parle pas français. Ok super. Pourquoi on parle pas français? Euh, çima em Fransî nizanin? Non. Pourquoi on n'écoute pas le professeur? Na. Euh, ez am tiştî Pourquoi on Te hez kî bêjî çima em bi hev re Fransî qise nakin? Yani jî em çima bi Fransî qise nakin tu bêjî? Evet. Okey çi dibe? Wisa çi dibe? Em çima Fransî qise nakin? Em wî mehnê jî biçin. Hadi. Pourquoi on parle pas français? Em çima bi Fransî deng nakin, qise nakin. Ok. Pourquoi on parle pas français? Parce que Mesela eva pirs e yek wê cewab bide. Pourquoi on parle pas français? Divê tabî em parce que jî hîn bibin karê me giran dibe ne wisa? Parce que herkes zane parce que na. Tiştekî nû ye, tiştekî nû ye. Ana, ez wî terê em nekim, deqîq, deqîq. Divê ez çarekê din jê re bînim. Pourquoi on parle pas français? Hewceyê hîn. Na na na. Ev ya çê nabe. Pourquoi on écoute Deqek deqek. Acele nekin. Acele nekin. Ki nikarim tiştek din lê zêdek mana karê we giran bikin. Okey? Mis. Em çıra naç. Deqekî. Çıra nameş. Em ê bêjin em Çıra nameş. Em li çi digerin? Acele nekin. Ez hez nakim ev be yani. Cevap hinek zehmet be. Ew dibînin cevap belkî zehmet be. Çünkü pourquoi ku tu bêjî parce que tê çê nabe. Karim bêjin. On cherche quoi? Em li çi digerin? Voilà, süper. Aynen. Saat te xwe te te ez xelas kirim. Aynen, aynen. Aynen. Pirsên basit. Pirsên basit bipirsin. On cherche un ami. Em hevalekî digerin. Voilà, süper, süper. On cherche quoi? Saat te xweş. On cherche quoi? Ok. Pirsa ne var? Evet. Dibê em li çi digerin? Voilà. Dibê on cherche Un ami. Ya jî em restorana digerin. Baş e, on cherche un ami. Ya em bêjin on cherche un restaurant. Evet. Ok. On cherche un restaurant. Yeci on cherche. Ok. Pir baş e. Aynı minaviya binê. Eva pirsekê, eva jî bersivekê. Hûn ê çar hevê din jî ha çêkin. Baş e. Ji bo ku karê we sivik be, viya bînin bîra xwe. Mesela diye, îca ha viya ji bîr nekin. Divê hûn bide ku macî jî binivîsinin ku ez bizanim hûn jê fehm dikin. Aynı ha hûn ê binivîsinin. Em li çi digerin? Okey, em li çi digerin? Okey. Divê em li hevalekî digerin. Em li restoran. Ha, pardon, em li restorantekî digerin. Em li restorantekî digerin.